PSM ewako. Apabila kamu setengah-setengah, mundurlah. Ewako. Pak, ambil. Siap, siap, siap. Siap. Jadi, launching skuad PSM 2019, launching jersey, member card, e-ticket, pokoknya apa lagi yang tidak dibantu. Pokoknya beli jersey yang ori di store-nya. Ewako.